Hindi jena yo mana mana ngo participate kamana. Ngam mimpa min kamata. Ese tu si don tu. Gorke ke pro jumbo. Pas si rinang tu. Oh, indigenous eri ka. Siru si doni pujari pelage ai, kui ma pelage. Usme kui kui controversy ti dota petu ai. Si doni hilo, si doni torbe, kya kya ke. Ngulu nyubu ke dam ai. Telok ke nacho ke, talia ke, siu. Pura doku muftala. Decision nal ai. Wo nyubu ke de jaise decision jibu de hum exact si doni hilo am lai. Decision nal. Ko ke indigenous pet ka, are, ke to tagin, nam pan ngo participate ka. Karena puja si doni ko ke ngo eri laku lai, nokori 1 sal, nokori la ko ke lo ala ko la public re lai. Wo eri ke ke lai society organization ke ngo yo political busy re rona. Em ngo disi, em concrete, em ngo every pelage, decision ngo jinyu re. Ma, anya ta au si nai. Jaise ki si mun ga je Arunachal etano eta short dia department do tu Department of Indigenous Faith and Society. Hamara ma je Arunachal, si Indigenous Faith Society Arunachal Pradesh, IFSAP do tu, IFSAP. Dan bo bo je cover kono nun Nyishi tagin mana Donyi Polo na. Ata Indigenous faith nun ta ga jaise ki Galo Indigenous Faith, Nyishi Indigenous Faith, ngun tagin Indigenous Faith and Society ap oi. Ham ngun ni de English apak ngu agun men de bala e. Jaise ki Bijay Raji menam Tagin Donyi Polo Sikor Rikor. Ekta menam Tagin Donyi Polo Dokum. Sem menam gere nom ekta wo title, al title wo jit gala de. Al ma title wo je wo, mo ye mo, subsi dono je no mat gala na. Subsi bana. Mane meaning dono na. Mane nim na si al na minu jipa had bana. Je ngun si duni manang gri bana. Si duni nim de tulu tuk tu. Si al na puja malim bat tu. Tagi na. Tagi nge Sekor Rikor wi. Tagin, Tagin Donyi Polo Sikor Rikor. Sikor Rikor. Tagin Donyi Polo si Dokum. Tamam, no, no. Tagin Donyi Polo Sekor Rikor, iya. Ya, re. Emang, iya. Tagin, Sekor Rikor aja kan tu ai. Sekor Rikor me eri tungu mata acha lagta hai. Benai. Tagin Donyi Polo ke torne yarne tadu. Torkum Tagin Donyi Polo torkum mata nang do tadu. Kene Tagin Donyi Polo torkum yarkum mana do tadu. No mi beno. Sekor Rikor support mi. Oh, support pai. Kene minta no do Tagin Donyi Polo gut dapo ne do tadu. Kene ane ka do do Tagin Donyi Polo namlo ane ka do tadu. Ekla na ka idea na do ban. Sako tepe chok nalo na. An tepe chok. Ngu Tagin ngamin tepe. Ori gira ni. Tagin Donyi Polo Sekor Rikor. Benai, ono support pai. Sekor.